Hola, desde la Escuela de Descodificación Biológica Original, hoy queremos hacerte llegar un vídeo sobre el bruxismo, este movimiento, el rechinar de dientes que suelen realizarse durante la noche cuando ya estamos descansando y entramos en una etapa de sueño profundo. ¿A qué afecta? Afecta a las articulaciones temporomandibulares, los huesos de la mandíbula, pero sobre todo el funcionamiento, la musculatura que hace que podamos masticar, morder o hacer lo que denominamos atrapar el bocado a través de los dientes. Cuando la musculatura está afectada, hablamos de un conflicto de impotencia. No soy capaz, no me siento válido para realizar determinada acción. Y si observamos cuál es la acción de la musculatura, es o masticar, morder, atrapar el bocado, hacer aquello, incluso como defenderme, hacer eso que me permite mostrar mi fuerza ante otro. Lo hacen los niños cuando se enfadan, que son pequeñitos y se sienten impotentes, que no pueden expresarse de otra manera porque un amiguito les ha sacado un juguete, muerden, atrapan el bocado y se defienden con los dientes. Este es el caso de un niño que consultan sus padres porque han notado que cada noche tiene este rechinar de dientes. Y cuando le pregunto ¿de quién no es capaz de defenderse? ¿A quién no es capaz de morder? ¿A quién le gustaría morder pero no consigue hacerlo? Me dicen sí, su hermano mayor, que está todo el día detrás chinchándole, fastidiándolo, y él, como es pequeño, se da cuenta de que comparándose no lo va a sentir, no va a poder conseguirlo porque se siente en desventaja. En todo caso, la invitación sería a revisar si rechinas dientes, revisar todas esas situaciones, personas o elementos en donde tú quieres defenderte de algo o quieres manifestar tu potencia ante otro, pero sabes que no lo puedes hacer por una cuestión de desventaja. Hasta pronto.